Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, yawshawr saflar pawnae bi tserdov lef-euq mae laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 2 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 22 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqdui-aq aqyawf-euq tsawrhaq ma laer kamq-eu gharduq, aqyawf aqdui-euq nuima-euq lafkhoer muiq-eu saflar bijawr le-awr, aqdui-euq mawrdo-anr jmq diqtaq-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 11 lafkhoer, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq deuq-eu muiqdui dui-eu garkawv panmaeq taq-euq mae. Heulof-aer aertaq-euq mae. Dzeurlaf ngae, nawmaf tiqpav na deuq khawf khoerlof-aer mr-euq mae. Aerkhawf, nymq-mr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-euq uqmov hawr-eu aqdui-euq Miqyaer-euq saflar-anr ghoe-awr, nawmaf-anr mrshawr-awr lavshawr-euq uqtaf, tsiqshawr ghaq-eu mae laer aertaq-euq mae. Nawmaf-anr mrshawr-euq mae laer aer-eu heudawq-anr bi haw mawf nya. Aermawf-eu dawqtsuif nar-aq, nawr yawshawr saflar pawnae bi tserdov taq-euq mae laer mae. Nawr yawshawr saflar-euq jmq nae bi diqtaq-euq mae. Jmq khoer-aq, saflar paw aqdui-aq Miqyaer-euq zaq ma laer kamq-eu gharduq mae. Aermawf-eu nar-aq, Miqyaer nawq-anr yawshawr saflar bifnaeq laf-euq khoer-aq, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq yawqjeq navluf Kali-euq lafkhoer nawq-eu pyeuf mae laer kamq-eu gharduq mae. Miqyaer nawq-anr yawshawr saflar bifnaeq laf-euq-aq, aqyawf nawq-anr yawqjeq navluf zmq nya-eu aqkuaq bifnaeq-euq mae. Nawq-eu lafkhoer jawrluf-eu yawshawr saflar khoer-aq, Miqyaer nawq-anr heulof-aer aernaeq luf-eu mae. Nawr-aq muiqdui dui-eu mae. Mq khoertav nawq-anr hageuf ma. Mqtav ghaqkhaer deuq khawf, jmq khoer mawrnya-eu mae. Naef saqdaq deuq khawf, jmq khoer mawrnya-eu mae. Haleluya! 2 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 21-anr nae 22-eu lafkhoer aer-eu, Kali-euq lafkhoer ngamaf hawr-eu nawmaf-anr bi zif naeqlaf-awr tsaqtsov naeqlaf-euq ghaq-aq Miqyaer mae. Aqdui-aq aqyawf-euq tsawrhaq ma laer kamq-eu gharduq, aqyawf aqdui-euq nuima-euq lafkhoer muiq-eu saflar bijawr le-awr, aqdui-euq mawrdo-anr jmq diqtaq-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tserdov taq-eu laer aer-eu heudawq-aq, yawghawq ghawq laer tserdov taq-euq gar aermawf-eu maqngeur-a. Aerkhawf, byacaevni tserdov taq-euq gar aermawf-eu mae. Aermawf-eu nar-aq, nawr Miqyaer-euq baoq zmq nya-eu aqkuaq jav-awr, Miqyaer nawq-anr bosav luf-eu mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, nawr-aq iqbax guv-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq, hawr-eu irsaq saq-eu jeq-anr nae bi tserdov taq-awr, daefzir yawshuif lafkhoer urlar-euq mae. Khoer-aq, tsaq-awr dawr-eu daefzir, laqkhaq caer-eu hawr-eu uvlanr-eu lafkhoer urlar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr-aq mirtsaq-anr maqdur-a. Nawr Kali-euq lafkhoer jawr-awr, Kali khawf nawq-eu lafkhoer jawr-eu mae. Kali nawq-eu lafkhoer jawr-eu khoer-aq, nawr mirtsaq khoertav jawr ngae ghaqler-awr, mqmaq maqbyav yarzir-euq yawshaef khanqsaer gharduq kamq-eu jeq pyeufmae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Gawrlawrsaer deuvma 1 deuvzaq 27 lafkhoer aer-eu, zaftaq-euq heujeq yawshaef khanqsaer arnavni shanr-eu garkawv, Miqyaer aqcawq tsawrjeuq tsawrca-eu ghanrcae jawr-eu aqyawfmaf-anr bisiq nya mawf-eu mae. Zaftaq-euq heujeq-aq, Kali nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, nawmaf yawshaef khanqsaer zani noeqtmq duq pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqmyanluf yawtsaq yawdawr heu-anr noeqtsov taq-awr nae yawdaef daef-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf dawqdzawr mr-eu jan-eu dawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngar-aq yawshawr saflar nae jmq bi diqtaq-awr, iqbax lavtanq lavnar lar-eu jeq hawr-eu shir-eu jeq-anr nae tsaq-awr dawr-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, bawle zale-eu jeq, ghaqler-eu jeq hawr-eu maqshir nya-eu jeq-anr bi tserdov taq-euq ma. Ngar ngaq-anr sheuqghae-awr, ngaq naeq-aer jawr-eu Miqyaer-euq baoq-anr noeqkeuv ma. Ngar-aq huiqlar manrlar-awr, ngaq-euq lafkhoer ur-eu jeq-euq lafkhoer nae yawdaef daef-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, aqdui-aq yawshawr saflar pawnae bi tserdov taq-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq aqyawf-euq zaqma laer Miqyaer nae aqdui-euq mawrdo lafkhoer aqyawf-euq jmq diqtaq-euq mae laer aertaq-euq mae. Khoer-aq aqdui-aq Miqyaer-euq zaqma laer yawduq bibaw-awr, Yeqsur Kali lafkhoer aqdui-anr bifnaeq laf-euq jeqbir hawr-eu baoq khoer bi zmq-eu gharduq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae nawr-aq guv-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq, shaq-eu zanq-eu jeq hawr-eu shir-eu jeq-anr nae dovle-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aerkhawf nawr-aq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer daef-eu lafkhoer urlar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq nawr-aq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr nae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeufmae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf khoertav nuishar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.